Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, bafmaf-aer mr-awr noeqtmq-eu jeq pyeuf-eu garkawv mae. Bafmaf bafmur gm-awr mr-eu gar-aq, mr-euq guiqlanq bawdzaeq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 4 khawr 5, yawhuiq 12 yawnyir 4 khawr 5 lafkhoer aer-eu, lafsawq ghawqmya jeq jav-eu khawf, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiq ghaq taef-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-euq gar ghawqmya jeq jav-eu khawf, Sanqpaq tiq ghaq taef mae. Mawrdo tiq mawrdo taef khawf, arsaer ghawqmyani tsof-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq mawrdo-anr sharnoeq sher. Aqdui-euq mawrdo tiq mawrdo taef khawf, mawrdo-anr tsofluf-eu arsaer deuq armyavni tsofluf-eu nga. Arsaer heumyavni tsof-eu khawf, mawrdo tiq mawrdo taef mae. Teugar dur mae. Aqdui Yeqsur Kali-anr khar tsof tsaf-eu tsawrhaq yawmyaq khawf, Yeqsur Kali-euq ghawrmawr mawrdo arsaer deuq pyeuf-eu mae. Ghawrmawr tiq mawr taef khawf, arsaer ghawqmyani tsof-eu gar dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, bafmaf yawmuiq-aq, heudeuq anr-eu mae. Tiq, tiqjeq-aq, arpyar daqtaq-euq hawr-eu noeqtmq-eu jeq tiqgar tsaq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, tiq ghaq tiqdzerdzaq-anr mrnya-eu lof-aer gar daeqbir daeqpav mr-awr mr-eu mae. Smr jeq tiqjeq, haw-eu pyav-eu hawr-eu dawqtsaf dawqjawr yawmuiq-aer mr-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-awr cawqcawq taf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, gar yawmuiq-aer mrpyeuf nya-eu bafmaf heulof-aer ghae-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaqnya-eu nuima anr-eu mae. Heu-aq, bafmaf bafmur-aer gar mr taf-euq manqtawf dur mae. Aqjeq mirnae aernar, gar mr-eu khoer nyiq myav mrdov laf nya-eu mae. Tiqbymr-aq, yamr-eu mirnae mr-eu khawf, nyiq bymr tiqbymr-aq, mrcawq-anr ghawqshaq gaq-eu nuima anr-awr nae mr-eu mae. Tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-awr nae mr-awq. Teulof-aer mr nar, tiq ghaq tirghaq tsofcaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq nuighoer nuigaq nae nuima-anr toeqciv-awr nae taef-aer aqlaf mr maeq laf laer yashar-eu mae. Nuima maqtaf gar-aq, aqlaf taef-aer maqtaf nya. Sheuqghae-eu tsawrhaq daqyan geuf-eu maqngeur-a. Nymrsanr geuf-awr mrcawq-anr yawmuiq-aer daqyan lof-aer ha-awr, nuima muiqlarni yajanr naeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, yawqha-euq bafmaf aqjeq-anr taqhuiq-awr mrcawq-eu nga. Yawqha-euq bafmaf bafmur taqhuiq jeq siqnya-awr, nuima keuv-awr laqkhaq tiq caer, nuikhanr tiqshir yamr caw-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr nawq-euq bafmaf bafmur taqhuiq-eu jeq-anr siqnya-awr mrcaw luf ma laq? Heu aqjox-aer muiq-awr aqjox-aer gardanr coeq-eu nga. Armaf armur maqhuiq lar-eu gar-aq, sheuqghae-eu ghaq maqhuiq maqmanr lar-eu gar nae ca-ir-eu mae. Sheuqghae-eu ghaq huiqlar manrlar-eu nar, bafmaf bafmur khawf huiqlar manrlar-eu mae. Tsawrhaqzaq daeftaf jawrtaf-euq hawr-eu daefjeq daefkawv khawf parlar duidui luf-eu mirnae, maqtae mir nya nar, maeqnan ga-ir-eu mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq yawqha maqir keuv haw, maqir mawr haw-euq gar-aq, naq taef-aer gaq-awr nae khoergar khoerjeq jav mae laer aer-awr aqjox-aer sheuqghae nya-eu. Tiqjeq ghae-awr nae-iq aqcawq-anr maqsheuqghae nya-a. Aqcawq-anr sheuqkeuv lefmawf-eu artiv-anr yawqha maeqhuq ya ir keuv haw-awr, yawduq yawcir lavbaw-awr nae hawr-eu yasheuq mawr naeq-eu mae. Bafmaf bafmur-anr sheuqghae-eu deuq nuima tiqgar yatsaq mae. Caw tae-eu tsawrhaq deuq zanqler paq-aer tiq ghaq tiqjeq-aer, tiq ghaq tiqpyawq-aer maqghae ni nuima tiqgar yagm-eu mae. Sheuqghae-eu deuq maeqshi paw yawf nyani aqmyanluf yamuiq yapar lar-eu mae. Nishawq sheuqghae le laer ngeur nar, iqnan nae yajawr lanq-awr, artiv yagor lar-eu mae. Aqcawq-euq maeqhu tiqtof yacan khof ghae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq bafmaf bafmur tiqkawv lof-aer huiqlar manrlar luf mae laq? Huiqlar manrlar luf nar, bafmaf bafmur lafkhoer tsaqler joeler-eu heudeuq mawrlar-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, zifdan ni cawqghoer taq-euq. Nyiq jeq tiqjeq, geufmawf-eu jeq tiqgar dur-eu. Smr jeq tiqjeq, tiq ghaq tirghaq ghoe-awr jan-eu. Oeq jeq tiqjeq, aqsur ghaq aqjeq mr-eu khawf, byacaevni jav-awr byacaevni mawrlar-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq tiqghaq tirghaq noeqmuiq-eu mae. Kof jeq tiqjeq tiqghaq tiqdzerdzaq-anr noeqnya-eu mae. Siq jeq tiqjeq ghaqler-eu myaqdzaeq-eu mae. Yaef jeq tiqjeq daefzir yawshawr-anr noeqpoeq-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq yawqghaq navluf guiqlanq ya-eu mae. Tser jeq tiqjeq noeqtmq taq-eu jeq tiqgar tsaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, tsaqler dzoerler-eu baqmaf baqmur lafkhoer heudeuq mawf-eu garkawv deuq mae. Nawq-euq baqmaf baqmur tiqkawv lof-aer tsaqler dzoerler-awr, tiqkawv lof-aer mrtaf luf ma laq? Tiqghaq-anr muiq-eu navmaqtser baqmaf-anr muiq-eu jeq geufluf ma laq? Baqmaf-aer ghaqler-eu-aq, tiqghaq taef-aer ghaqler-eu navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Tiqjeq-aq, yawqha-euq khavbaev yawqha pi-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, mrcawq tiqghaq tirghaq yawzeu baw-eu mae. Smr jeq tiqjeq, baqmaf baqmur-anr noeqpoeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, tiqghaq tirghaq lavpoeq-awr, tiqghaq maqhuiqdzaeq, tiqghaq maqnyir dzaeqni tiqkawv lof-aer lavpoeq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, tiqkawv lof-aer yawqha yamr-eu dzerdzaq-anr yawqha yawmuiq-aer mr-eu mae. Kof jeq tiqjeq, arbar barma-anr hawmawr nya-eu mae. Siq jeq tiqjeq, yawqha geufmawf-eu jeq taef-aer maqgeuf-a. Yaef jeq tiqjeq, yawqha-euq gharduq maqngeur-eu baqmaf-euq danryar geuf-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-euq maeqshi khawf tiqghaq taef-aer jawrgar khawf ciqpoeq-eu mae. Tser jeq tiqjeq-aq, baqmaf-eu gar yamr-eu jeq maqmr laer maqaer-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr yawqha-euq arpyar navmaqtser baqmaf-euq arpyar-anr taqhuiq ma laq? Yawqghaq navluf tiqghaq tiqdzerdzaq-anr gardanr tsoeq-awr guiqlanq pyeuf gar noeqmuiq-awr noeqpoeq-eu mae. Baqmaf-euq lafkhoer yawqghaq navluf yawqha-euq yawrpoeq-eu jawrduq jawryar hawr-eu mr-eu jeq mrkawv nuikhanr tiqshir hageuf-awr mr-eu-aq, gar mrdov muiqdzaeq nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawrpoeq-eu nawq-euq mrjeq yarngaeq aqjeq le? Nawr baqmaf-euq lafkhoer yamr-eu jeq-anr nuikhanr shir-awr mrluf ma laq? Narkhan paw caevghof-eu nar, ghaq yurduq jav-eu mae. Narkhan paw ghoflar-awr, ghaqnaq yaduq gardanr coeqdui dui-eu mae. Tiqjeq-aq, gar mr yaq cawba-eu jeq yaduq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, ghaqnaq yaduq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, bawqtov tovtov-aer laeqhmq duq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, ghaq yalar duq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq baqmaf narkhan paw caevghof ghae-awr ghaq yurduq jav mae laq? Baqmaf-anr taf-eu yawmuiq jeq jav-eu maqaer, yawdoer jeq jav-eu maqaer, yawmuiq-aer yawqghaq navluf-anr bisiq bigaq-eu mae. Gar mr tafluf-eu baqmaf baqmur-euq lafkhoer, yanr paq-aer ghae-eu jeq, khanqlanr lar paq-aer ghae-eu jeq, guvlar paq-aer ghae-eu jeq, noeqshaq lar paq-aer ghae-eu jeq, guiqlanq sharcaw paq-aer ghae-eu jeq jav nga laer bisiq bigaq-awr, heu taef-aer maqngeur-eu laqkhaq caer lar paq-aer ghae-eu jeq, ghaqler luf-eu jeq, nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu jeq jav-eu mirnae, Miqyaer-anr jaceuq paq-aer ghae-eu jeq jav-eu nga laer khawf, yawqghaq navluf-anr byacaevni bisiq bigaq-awr, baqmaf baqmur yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer yawmuiq-aer mrdov laf-eu nar, Miqyaer-anr jaceuq nyani yawbui bui-awr jaceuq-awq. Lawrpaq-aer ghae-eu lof-aer lawrpeuq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqlawr-aer maqlaejae-euq gar-aq, gar mr pyeuf-eu gar maqjav. Nawr maqlawr-aer maqlaejae-eu gar khawf mr pyeuf-eu nar-aq, tiq ghaq paq nae lawr-awr laejae-euq mirnae mr pyeuf nya-eu mae. Nawr lawr-awr laejae-euq khawf mr pyeuf nya-eu ngeur nar, narkhan paw oe-euq tiq ghaq paq nae mr pyeuf taef-a. Aqdui maqlawr maqlaejae maqmr maqshar-eu gar mr pyeuf-eu aqjeq jav ta. Maqlaejae-euq gar, maqmr maqshar-euq gar dovlar-euq myawq tiqjeq maqjav-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqkar yadaef ler-eu zir-euq gharduq bafmaq deuq aqjeq mr-awr shar-awr, aqjeq lawr-awr shaer-awr laejae-eu tsaqlar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr ya-eu zir-anr aqjeq mrpyeuf nya paq-aer, aqjeq lawr-awr laejae-eu te. Tsaq-eu jeq narhaq gar mr laer aer-eu bafmaq-euq garkawv, narhaq paq-aer ghae-eu tserdawq-anr yawmuiq-aer mr laer aerkhof nya nar, bafmaq yawmuiq nga laer mawrlar-eu tiqjeq mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, bafmaq-anr narhaq paq-aer ghae-eu tserdawq jav mae. Tiqdawq-aq, aqdui tiq ghaq tirghaq yawzeu baw-awr ghoe coer ma laq? Nyiqdawq tiqdawq-aq, aqdui tiq ghaq tirghaq-anr ghawqshaq gaq ma laq? Smrdawq tiqdawq-aq, aqdui mrcawq deuq tiq ghaq tirghaq byacaevni jacawq ngaeqcawq nya ma laq? Oeqdawq tiqdawq-aq, aqdui bafmaq bafmur-euq arpyar daqtaq-eu jeq ghovshaw nya ma laq? Ngaqdawq tiqdawq-aq, aqdui arpyar daqtaq-euq lof-aer mrpyeuf ni daefzir anaeq ma laq? Khofdawq tiqdawq-aq, aqdui yawqha kharmr nya-eu lof-aer, yawqha-anr dar-eu dzerdzaq-anr mrluf ma laq? Siqdawq tiqdawq-aq, aqdui garkawv dovlar ngae, gardzaq yawmuiq-aer shawqluf ma laq? Yaeqdawq tiqdawq-aq, aqdui yawqghaq navluf yawqha-euq dzerdzaq-anr yawqha yawmuiq-aer mrluf ma laq? Ghoeqdawq tiqdawq-aq, aqdui tiq ghaq tirghaq beugar-eu gar yawzeu bawluf ma laq? Mr-eu tiq ghaq-anr maqdur, nuinoeq tiqgar maqtsaq, tiq ghaq tiqjeq-aer noeq-awr mr-eu khawf, tiq ghaq tirghaq-anr noeqtsaq noeqjoer-awr, nawr ngar laer maqaer maqdaeq beuni yawzeu bawluf ma laq? Tserdawq tiqdawq-aq, aqdui bafmaq bafmur heumur-anr gawfluf-eu yawqghaq navluf gawf-eu gm-eu nuikhanr shir ma laq laer, garkawv heu tserkawv dawq heu tserdawq bafmaq bafmur-anr narhaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ardanq bae-eu aqgar nae yabae ta. Heulof-aer bae-awq. Tiq tiqjeq-aq, lafsawq anr-eu tsawrhaq-anr kur-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr guiqlanq pyeufnaeq nya-eu tsawrhaq-anr caer-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, sarjax yif-eu tsawrhaq-anr geuf-awq. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqcawq maeqgar narhaq geuf-eu tsawrhaq-anr caer-awr kur-awq. Ngaq jeq tiqjeq-aq, kuirlaf yaqkhav geuf-eu nuima anr-eu tsawrhaq-anr pov-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, bafmaf-aer mr-eu aqjox-aer mrluf-eu nga laer tser mr haw-awq. Tiq tiqjeq-aq, tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu nga laq? Nyiq jeq tiqjeq-aq, bafmaf aqjeq-anr taqhuiq-eu siqnya-awr mrcawq-eu nga. Smr jeq tiqjeq-aq, bafmaf maqlan ni tiqkawv lof-aer huiqlar manrlar-eu nga laq? Oeq jeq tiqjeq-aq, yawqghaq navluf yawqha nya-eu, yawqha-anr dar-eu, yawqha-euq dzerdzaq-anr yawqha yawmuiq-aer mrluf nga laq? Ngaq jeq tiqjeq-aq, yawqha-euq yawmawf navmaqtser bafmaf-euq yawmawf geufluf nga laq? Kof jeq tiqjeq-aq, tiq ghaq tiqdzer dzaq-anr mr gar noeqpoeq luf nga laq? Siq jeq tiqjeq-aq, narkhan paw ghaqnaq caevnaq irduq jav nga laq? Yaeq jeq tiqjeq-aq, bafmaf aqjox-aer mrluf-eu yawmuiq-aer siqnya nga laq? Ghoeq jeq tiqjeq-aq, nuima keuv-awr lawrnaeq anaeq-eu laer laejae luf nga laq? Tser jeq tiqjeq-aq, bafmaf heu maf-anr gawf-eu nar-aq, nuikhanr shir-eu nga laq laer tser mr haw-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq maeqhu paw sheuqghae-eu tsawrhaq deuq-anr sheuqghanr sheuqbymr naeq-eu gar-aq, Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr sheuqbymr sheuqghanr naeq yaf-eu gar ya hawgeuf ya dzawgeuf-eu mae. Teumirnae, sheuqghae-eu deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr nae bisheuq ghanr-awq. Sanqpaq Yeqsur-aq, mirtsaq khoertav nae aqcawq navmaqtser tsawrhaqzaq-anr sheuqghanr nya dzaeqdzaeq-eu tiq ghaq mae. Kharngeur-eu tsawrhaq-anr kur-awr, mirkhanqzaq-anr sheuqghae nyani sheuqghanr dov yaf-euq mae. Iqnan keuvni Sanqpaq Yeqsur lar-awq laer sheuqghanr naeq nya laer, tsawrhaq yawqghaq yawqnavluf-anr kurluf-eu mae. Khavbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq dawqtawvluf, ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq bi naq ma. Ngaq-euq khavbaq baf-awr ngaq-anr dzawgeuf-awq. Ngar-aq, nuima nanqyuni anr-awr, nawmaf-anr nuisar bi ya ma. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq khavbaq baqmuiq-awr, ngaq-euq khavbaev khawf yawpyar ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq-euq daefzir lawrnaeq anaeq-eu tsawrhaq-anr ya lawrnaeq ya anaeq-eu mae. Aqdui nae sheuqghanr luf-eu tsawrhaq, aqdui-anr ymqlar-eu navmaqtser gaq-awr cawba naeqlaf-eu nga laer yabi siqler-eu mae. Sheuqghanr-eu tiqpov taef-aer bafmaf purjeq-aer maqngeur-eu tiqpov tiq ghaq-aer yasheuq ghanr-eu mae. Nawr aqsurghaq-anr sheuqghanr nmr-aq, muiq-eu nga laer noeqnya. Ardeuv artiv-anr yalawr naeq ya anaeq-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq sheuqghanr-eu-aq maqawq-a. Cawqtoeq cawqdav baw-eu mae. Cawqdav-aer jav ngae nyalar-eu nga laer ardzaeq-aer maqpyaeq kawr ghae ni, cawqtoeq-aer ir ngae maqpyeuf ler nga laer byaerdzae-eu maqkawr ni, arbar barma-anr haw-awr aqjox-aer janr-eu tsaq nga laer aqyawf yawq hawhaw-aer yamr-eu mae. Nawr ardeuv artiv aqjox-aer taq-awr sheuqghanr-eu tsawrhaq laer noeq-eu nya. Arpyar-anr yalawr naeq ya anaeq-eu mae. Miqyaer aqdui-euq lafkhoer ardanq yawmuiq jeq baetaq-eu lof-aer, arsaq yawmuiq-aer saqnya ni cawba naeqlaf luf-eu lof-aer, aqdui sheuqghanr luf-eu tsawrhaq deuq-anr khawf arpyar daqtaq-eu lof-aer, maqmr byan-euq khoerkeuvni maqnaq ni yalaejae-eu jeq pyeuf-eu mae. Saqlaq yawdzer zarkov zar-or, aqduimaf keuv tiqkawv-aer gawr ma. Miqyaer dawqkawq jawr-ir kaq beu, zaqguq zaqnyir tiqguv ir ma le. Aqduimaf deuq yawqghaq navluf, ngaq-euq aqtiq tser byawr jawr ma. Tiqghaq tiqgar yaqghawr ir ngae, daeflov khawf bae taqngaeq de mircawq-or. Baqnoeq laf gar yawr ir ngae, yabi tuq tuq-aer aqlar car ma. Nawq-euq myavpyawq maqya mawf lof-aer, nawq-euq tersar-anr jir maqya gaq nya. Garmir cawq-or, ngamaf pu-anr bae, uvlanr yawlaeq nawq-anr kur ma. Aqduimaf nae jawqlar-eu garkawv bae, uicuiv taef khawf taqngaeq de mircawq-or. Yeqsur maeqnan caw tae-eu zaqlanq yawqghaq nav-or, nawmaf yawqghaq navluf mirtsaq-eu yawbya mae. Miqlmr bya-eu cirkhof deuq-eu bya hawq nae, mirkhanq zaqdawq dawqluf-anr yawbya binaeq yawq. Yeqsur aqyawf aer-eu, ngar mirtsaq-eu yawbya ma. Yawtsaq yawdawr garma khawf pyeuf-eu hawr, taef-eu saflar jir ngeur-eu ma. Kuirlof-aer durni nawmaf khawf yawbya pyeuf laf hawr, mirkhanq zaq-anr byanaeq yawq. Ngaq nuijanr jav-eu mirkhanq zaqdawq dawqluf, yawzanr garma lafkhoer nawmaf yapar laeq. Yeqsur aqyawf Jarlif lafkhoer aertaq mae. Arpoeq Miqyaer-euq mirkhanq-anr ngaq sheuqkeuv naeq ma. Yeqsur aqyawf aer-eu, ngar mirtsaq-eu yawbya ma. Yawtsaq yawdawr garma khawf Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de.